kita lanjut lagi di sesi Pasadero. Yo, ntar katu toma ini meloteh, ada ini loh nih. Kayaknya direkam ya. Yo, ini kayaknya yang mau dipakai coba pakai kok. Dia di sana. Kalau di tanah ada lagi bulan ya. Pada tim ada tuh betul nih Pak, betul nih. Dia ada apa kok? Pangan ini nih ya. Ada dimulat pangan nih ya. Mata may pangan ini deh. Malu nak pangan na. Siapun mga pasambuli ma Maring. Yo, dito na pa, yan bulian tulatakan lembet may bukong ini deh, boleh. Ang saya bigay kay dito lang na. Ada penilaian khusus dari Depareng yang milik kerbau yang akan Ya madam deh. Yo, yang nanti narap aja tuh nanti kalau keparengnya itu di sampai mak. Bantu kita aja. Eko keparengnya mempalangkan nih, pokok bantu jo. Karena mantapnya lo dong. Dah naron naron. Tadi saya diulangi kalau tetap pakai tuh. Kadang lo minta tuh bisa betul-betul lo tuh nama kamu nampalan keparengnya. Jadi na guys ang semua ya turut la taola la mala ma Pasadero mo la nula ke aspal di deran mala na ro sa ubat roko na mala den puta alo na den sulen de uluma ba so Beli plastik, ruka. na ya tu urutan tu lata dalam lima Pasadero susi motor tu nasturi tu parenge kemudian tu lata padolo yang tu bombongan nama kabombongan yang temong video yo jadi lakukan kamu nak kampus kita keluarga kita tondong para lelaki kau jadi temong bila malenasan nama karena koto yang mau kita dirapasan maka tadi rapasan dia teh balian kan maka balian salego Mangka salego bonga, mangka bonga lotoboko, mangka lotoboko kosori, mane tama pulu, mane tama tori, mane sambo. Ya betul na esturi keparinge. Jadi dikutole pa, dia tu lata parolo yang batu bombongan, mangka to tombi, mangka to tandirapasan, mangka to balian, mangka to salego. Mangkato bonga, mangkato lotoboko, mane sori, mane
Pudu, namanya Tori, namanya Solo. Jadi ang tuh urutan tuh lata olah. Jadi ya lakukan tuh bang kami konfirmasi itu patuan itu ya. Nakatapos tuh mamarangga. Yo, ini batu bombongan deh. Si balian tuh ya. Yang tuh mi kabir itu lapu napa tuh. Yo, ya tonton video pada tuh video dulu. Ini tak apa talaman kita di binasa kita tonton video. Kamu otomatis kita keluarga tondok pada tuh juga sini saya tonton video. Lo mau kami lakukan nali tonton video dulu. No po umamite tonton video mana lagi sih mana? Tuh itu tonton video ya mo. Pagana bisa. Oh, berdalamnya. Long kami ada itu video ya. Pada tuh juga bisa. Yo, long kami. Yo, pada tuh juga bisa ya. Maka sampai saya suka bumbu tuh. Ya. Long kami pada tuh bisa yo. Makan deh. Makan asam. Yo, kananasan ko dito otomatis di ba ito dia? Padahal itu pak. Tapi kalau napiaman nanti jadi kalau tuh makan komisi apa? Yo, berarti kan ini ada yang di kabel dulu. Kayak kamu pernah tompi. Ya, pada tuh itu tombi jo. Jadi nada kok kesulit dibantu tombi, lata pasarebang pasulit di tidak kok. Tak patalam nosok ki. Udah tau legian ya. Saat lata pakai pamapalong. Ya, laku kamu keluar kau, sakit atau tondok. Tak pada tuh di sini saya ada tombi ya. Yo, kapan di Palembang kan apa itu? Lah kamu kan karena lihat itu video ya. Lah kok kamu pun asa. Oh, komentar. Lo komentar lah apa ya? Matubur na. Tapi para lagi kok itu pun sih. Kananasan ko dia. Ada juga ya. Ya, padahal lagi. Namanya lo dikira sampai pernah di pasal no. Dan si tampe bang. Ya oke. Yo patut dia deh. Para tigo. Ya tu kamu si patut nama tu boleh kasih dah dua. Si beta ini baik. Kapuan na pangarap mo ba natin ang bilay? Ito yung video na eh. Oh, pero mereka, alay. Namanya lo que pude malay na. Ya, dah, kami di sana pun. Ya, di tay itu beda ya, mah.
Ada plan juga ya? Bombongan. Ya, itu bombongan. Sekian itu, kampanye satu. Dah apa yang maju? Dah apa bombongan? Satu, Pak. Kampanye dong. Ada minat itu beli deh, Pak. Oh, disiplinnya ini nah. Udah lo tiba, mahal Nggak mau, kita tolong, panatin ako. tiba. Ya, paman ini. Yo, pasti nak bener kok. Ya, Tommy, bombongan namanya Tommy. Yo, punya kau betul apa kau main ini tak kau. Ya, maju Tommy. Ya, kita sennya. Oh, maju. Maju, Tommy rokok. Yo, pilih na meron satu. Oh, bigyan po kayo ako. Ya, teman itu apa? Oke, maju. Ya, ya. Paman ada apa? Paman ada topi. Pasul le gogo masuk. Pedera kutongan nih. Ya, gogo. Ya, paman itu kudu. Ya, pakai kudu. Pakai berapa? Ya, paman itu ya putih. Ya, sama ini. Taloy ko man ni. Oke, penutup Sambau. Oke. Sambo gilang. Amilap po ito Sambau umi. Go. Agaw paru kuwang ito Sambau. Pangatungan balian.
Mana itu? Siapa itu? Kantai. Angkai lang ito. Kampai bang amin tu sambal indah tu. Okey. Okey. Ya. Wow, natarik peda dia kena. Woi. Woi, tidak perempangan polem gua. Ambil kan aku nama lagi peperin dan nata ni ya lah. Wow, balian no. Pampang atau mau batata balian.
Oke. Oh, ya. Yo, pwede deh, coba aja pasarin deh. Tommy, bentar ini. Patar rumah itu Tommy ini. Pasti kita. Oke. Bisa masuk kembali. Yo, patar rumah itu dong. Yo, patar rumah itu dong. Yo, patar rumah itu Tommy. Pwede deh. Mana dia patung diam-diam. Membantu sampo ina, apa mayo? Mbak Mirato, sampo. Orang mana? Iya deh. Yo, ya to, terong na nene R1 bunga pa hindi kayo. Pataruin deh. Kalau ba itu pengindra? Aku limbakan dolon aka. Yang mau aku sengki kotok kiano. Ya, patobong ini sa ambang nga po. Paluin dito pala rin eh.
Umbar atau biasa itu kalau tang namanya malah pokok minta namanya. Datu. Mana lontong? Di sana ini. Di sana ini. Ay, bahaya. Tiba-tiba dia lupa bagaimana. Jadi kalau oh, kalau ikan bisa naik. Oh, kalau ikan bisa naik.
Iya, kita ada PKTB, laku kita soal nasang. Sudah mau tahu apa saat batuan, nala dapat taruh mau tu ada nama apa saat dong. Nak ikut laku gora-gora tongkon. Ini mau kami di pataruh itu ada nama apa saat dong. Atau kita laku gora-gora tongkon. Cek satu, cek. Telah ku pamungak kadah tamat diululak bari pamasangka di Pasirenden rantai kedua. Di sana diboga di Pamularan dan di Pulukul aku batiang palen bakan. Tamat di Paladan di Pasilang Kandung sea-sea. Bugua selama si Takumali Baraya si Bayolindo Masake si Pemanta berubah. Langan tedau marlo marorongan. Kene tedau kulak menggidi-gidi di podiak kalambanan dau te palisunna padang. Di posulo sondong dau te manangga bulana inde di bulenan sanda kasalude. Di podiak kalambanan tabar ke ulama bagi pamasangka sang tintiran te kalua. Di posulo sondong tamat gandung kalau larang lanjut ulama bagi pamalona. Tulani bendan rambua pinna inde ada nenek dari tulan lang merwayan na inde sangka ada tulol manglitenan panikuan. Undulang kada di serang sarang undembe bulanta sakabisara di toke tambah debata. Apalah buku ala turune katabi pala kul main dan napang leluas sangka ba tende bulanda sungan pak kalambo. Angga to di leluas sangka domai tongkon laik to di tende penanda bisara domai sungan pak kalambo to di kanapa tanpa kapelalenna. Jadi dia ke Pak Damani kina ke benda dia ada ilang tangan atau tondok ketunan nangis sangka ilang tema itu ditarik. Angga tema itu dia tanan kain dorang to di dandan kaparingesan. Di gente tompalong minna kada tompaintan di kaluku bisara laku angga tahu tamban makalima tema pula mapapa ilang tangan atau tondok toruan peparinge pungkasangan. Tabe suling karana angga tema itu diloloas sangka to ditende penanda bisara to dikasiri mata bungunna to di kabangna tundon turunanna ilamai padang di batu alu ilamai padang di gente liku lambe kasangalla angga to tang di ola bokona to tang di limten timbang tingayona pe katabe piun nolai pesiman pi dirandukan. Belanda tongko mana sarimna nenek tatontong di katangkang pulembang ilang may padang di batu alu tempon di nenek na tedao rara tempon todolona tedao kapuang anta anna ke dilembron ni tingayon na ke diolay boko na pe katabe epi unolay pe simampi dirandukan tabe taruh kebulan na puang anurak siman lolos sukandau rena puang bandaso ton teroi padang di batu alu ton di sungai padang di bulambe na padang di sangala angga taruh kebulaan na datumuane paliun sola pagonggang pangleluasan ka na pangumpuran la telambungna padang lepong ambulang pandan di matahari Allah ton na bendang tananang pasak ton na tinimbu li surembang na tamuan do patak na sarira daw manang ngabulaan na padang patak padang digente pangumpuran na kada nenek digente to malute to bisa pangimpi to tula kamuntun na pone to lang na to senda na mo
Tabe pa parumbangan patana te tondok kangga pa parurukan na bisa na nenek ilang te palisun na pangleon. Toman orang muntintian nada atau malute untente di sana na to di ponene ke benda di lain nadandang palelean ketunan lagi sangka ilang te pada marua. Besi mana apa kali kurang bisa na nenek angga to mai dua to di pulang dosa marah. Tonton dimulai kulamba to ibadarang subarana lanam balungul tento barana kebendan disangka ketunan lagi penanda bisara angga pantal juga baba lembang oke dompet 2000 sanda kalu tarung kaluan nate tondo tabe tingayo malah dimina lang sama lele nate pangalion siman esungan makara ini hanggang nito nangan nita langkang manusayangan nita udah ilang te palisun na tondo ko digente ito si dulu bunga ito si kue peko se kakalambak na teton doktor waktu aparenta dan tiaran tabe tingay wala gina tontara na kasukaran na untaw saladan nito may luntara makarain na totumang para tadi gente ton kambi sukaran na lumelaw langit luntara turun di batara. Oh si kambi itu dengan dia, atau si tanah kalau rungan di bawah dia, kalau mana di bawah tanda suruh lalan kau beri dapat keluar. Pandita, saya kalamba pintu sang sipian mabutena, majelis gereja sang mulelena. Simam tahun keluar lalu malang sama lelena, lalu duran makarain dome pantan kabe kalikan. Kabe pengelola sang kapaten de bulan nah kada nenek dome tetong punan. Pangalisuan na to ibu ambe isaran na to metesunan pak kalan doang inde tongkonan batu dia. Tabe tongkonan manene angga to di tanah sangka do sunan pak kalan doang to pao. Pangelola sangka na nenek jombe barang jombe tongkonan batu iri. Pangelola sangka na nenek jombe tongkonan tombak batu. Sampai pengelola sangka na nenek tenor tongkonan na tunor malentenan pagi kuat dore tongkonan sekon paten de bulan de sunan pak kalanduan sama di batu rokok. Tabe angga tahu kamban to janten tama de tanam pasak angga to lumisu tama de di Sulembang na tamuan di Pamanda tondo sari. Tabe kingai bobo kusiman kanan kai ringku. Purku angga ko ni lu atau lima ko ni gaya mak dan desa na parang daw jalan di bandora. Alem pindah tu dah tundi kali ni pokok disambut ni. Angga tahu kambat ini utama kita nanam pasak terberapa pengangga mai kasih tak kampa masalah nasang pia salih paningmuan. Analangan dana sangka nareke de bilang bisa dari rumah itu lagi de malah. Inde pegata be kusoya nan pesimangko dama de nanam pasak dama de di Sulembang na tabuan. Pasi itu pasi lele kopi kupeng pegata be si makanima kopi kupeng siman. Tabe pulang nam tuen dan tergantung palang kita dalam pasak kuduran nam tonyong di pailang di Sulembang na kale di Pamanda kondo saririna. Apa bukuran bukti mamaran dan diburu kumatang ada ringko di lagu parupo ringko darah ringko di lagu kirako. Hindi na ito siman ini nama pamilya mentuar kamu kali kali di rumah tengah aku rawat atas saudara kada nenek tak aku rawat penting kaluan yang bisa atau di muka umum. Di pihak paling kada ringko malole pagarakan ringko mabola pasang tampak di balon kira kada nenek di patipon dan bisa di kota umum. Aku dah dalam di poganda alat tentang alat untuk mereka di patiminggu di poni lantai pada sudah paling keren dan dia ada kerunan lagi sangka. Laku gua lagi rando kada nenek laku batuara bisa turun malentenan pagi gua lawan nangkara ni dia bisa kalau langit pakar kada nenek kada bisa dalam sarong bisa di koket tanpa dibakar. Anggatmu kasal lewat ini soal kalanto karunia anda sidang nasional lambak lah kaiwata. Padanan rampak pokok kita di kaduan padi dan kaya pokok disulit tak berani.
Aku kuasa kak raka duka lagi kanan di tali nabambil air raka duka lagi paridan di pak terangimi. Apa yang dari adat mangkana tanam talang atau di podek dari sangka mangkana usah berdua atau dalam letenan padipuan. Laku larang joran dan dibunuh laku dengan dek bulan tas akan dilarang lengko di laku. Undolah inde dao rara dikan terau puang. Digente itu dikasih mata bibunna atau dikabangga tondon turunan laku sabu sama rarana. Laku gente pak gantenan bulanna puang alfria bampang lurak banaso. Belanna di luasan tak ada tongkona lain dari tende pena bisa ada sinan pak kalan duanna. Ilamai barang di batuan lamparan di gente di kulambe na sang Allah. Anna loluan itu nenek na tende pena bisa ada kapunganna di loluan manar anda di tende apa isan di loluan narua toni kelamnan dia sirutan para pana reke loluan kana makluki loluan kana mak pasolan taruna ulna atau loluan suhi bakal lolukan daya. Umbuatan naran kejadian tonna di pibusanan di nama di loluan bulan tas di tende iya rara. Naulanan yang pengeluaran nenek na tende pena bisa ada lenteran panikuan. Anda mah doke-doke rangkana mak pasolan taruna manda ariki kiong di mana maka risa babilangan kiong tuntun taruna bulan tas manna na loluan nane tangkarawan nape sebu konoi rang. Rongkonan batu dia kena pati pasai sangka inde baruan dari kilimbo penanda disaran. Apabila inang rumanarma anak kendaraan bingsu lapor bulan tasakan nabilo luas sudi terutende ia lelualangan. Ornalangan kada turut ternarik bisa bukan di bawah ambek rokok aparan-aparan di bawah indok ulah kerebongan diri. Di bawah indok lah kota parenge di bawah ambek lah aparan-aparan di lantai tangan atau untuk menarik sukaran lebuna salah dan luntaran makaraeng atau tulang patah. Si kutana anak kena tanpa bulan tas si paele bingsuna kompong bulan tas. Kumalalangan kikalang dona sangka aja kilai dadam pada dia lompat dendang kita nanam pasak. Lompat nangan kini sudah bangan akan manda di pemangga terbesar ini. Lau pilih ki bakal lama telo. Lau tondo ki tika degona karambau makpa di susurende. Belan nakarisa babilangar langan silang rarak rekke temai ringgit mari kinang tontong si kadende bulan tas. Desa longi bele pengabulang pandan di matahari Allah. Belan na inang to ti randa lele na inang to memongan kato kananna inang to di luas sugi to di tende ia lain leluan. Langan di pole lain dan pada yang tinimbunna inde penanda bisa. Punangkara di kada turut to bisa bukan nomor gendang ikan anam pasak di sulit menganatamuan di pamanda tondos hari ini. Dao taruh bulan nabatara. Dao panglon luas sangka ada tu dikasih nikmat bunda tu dikabangga turunan. Di rumah mana di kalungkung surunganna. Di rumah peloleh di kalungkung sukaran au. Inde makalima ia taruh bulan Allah sukan daurena toleh balian dondang kilak lenggir di poli badak siang nenek iban tangla tiram bantuana tangla lipang parayana belan adiran dana sangka adiran dukan pak palukan patak nenek Unola rantai kamu unembe tanggung kalau naran di pilihan dia rangga malia di tonora bukun napadang di pabendan si tontong lagi itu nan nama siman tamak kabatara. Lalam bantero korandan di bulu kulatunya pakaran mau mendarat lengko di laku lantai tanah pasak di sulembang natamu di pamanda tondos sariri.
pas saladan na nenek ilang te padang di maruang pak tende bulan na bisa atau di potau bunga lam tendiri na padang di pengoboro tua la di popasa pasa tondok na la di potamua sulunan na la di popasa tondok na ilang te rumah di pamasangka la di potamua sulunan na ilang te paladan di pamalona sangat tintiran te kaluang tanduk kalau kumua kay nang to di loloa sugi kay nang to di tende lai kulel lua linggi sini rina giring sak kodok rina bedo anna lempang karpina anna len lua langan tangami tiro raka duka tau tangami duka para pai raka mata bulan manna na kombong rara manna iya na tampak gaya nga diarro si kue lima Ladi panak tak kalampadam biralam padam di maruang. Ladi sila pantasi biralam te padang tua balok lili na padang na pungburot. Laku palampan te dong berandan di puluk laku te dong mak bulalu karabau mak sunggo bisara kumwa di sukaram bebarra main sona dao rara. Ladi ki kararuang mo iya. Tangkiam suruna dao bulan. Anda di patinimbo te dong mak bulalu karabau mak sunggo bisara. Apalaku buatan kusan aku kabutuan na te dong tangku dete aku katium baran na nenek na karabau mak sunggo bisara. Apa sama di kupegaran tete aling dia nenek mangana sangka tolong mangalentenan pani kuang kumuaya tu nenek na te dong pada ditampa nenek na torrotori. Ada di kombo rumen de tahu mata todolona karabau mak sunggo bisara. Kumaya de tu nenek na tedong ton na dio rinding na langit ton na dio sapan na minang alambe sumo mak tundu bale sore langgam puang di batu arek keto pamanan tanlu sama buah banam kumaya dekan dirin atas sekin derinding na lelian nuran tanggal laki olah kameran di langit tanggal laki teka kami hendak di batara mora ton ke laki bempatin mora lala laki pulamban apa sumo mak tunggu bale suade na puang di batua to dola mah to kau banan doba tanggal lagi kalu kumua kampai ko sampai na bulan tayang ko tu mananna bulan tasa katamay danari lambe pakapan na tu mananna pintu entasa to ke bumaluntu bombang silarian kelang na niya bombang natasi laun palapanan ko tasik kaluak laun nembe bulan tasa peminang alambe ton na lambi sampai na bulan tumanan baran na pariyama si toro mede tedong nenek na tedong lamban dio mai kede sambali mai dio mai mak biring na tasik dio mai minang alambe si hari-hari to lamban si panglolaban unorong kita si kalua tedong tang meko na tang bona kali kuara ton na gende mo gantanan ton na lang mo palisum na daw kapadamanna anna sadio dio namai samtang kalalang atau nalambi padang ribam bana goa sadio dio namai ulambi padang ribam serempulu lolo padang diendekan digente pintu di apa orde dong mano kala lempang mengkali itu lalendu moi menam muto duri bak karerang to endekan soko napa dolo siki napa ritangga pampang urang basalau solana ditambai saya toman diongli di kara-kara ditambai talu ratu sang sabu sang kedera sa lolo namai samtang ngalalan ulambi nenek pengalatan ilang kurra manapa sumo nenek na tedong matu do malesu adek todolo na karamo baksong go bisara kumua ilang mo kang kurra manapa ilang kang te pengalatan man masrin di daun duri nati berloi molo masih kadang duri gue umba mora tondo laki bempati umba mora kapayan payanan na kapadangan na laki pol alamban na ko ilang mo ko pengalatan man ambu makko lamu iru kalang lamu porkinan de apa daya ritang na tondo kilang pali sunna pangleon laun pelambanang ko padang di bas setangana laun dete ko padang di likulang be na padang di sakala ilang padang di batu alu ina naik riu maloboran galang langan sumbaran ia mula mupokinan dia ia mula mupatobang di kollo
Tonna lambi liku lambe nasakala nasalala namay samtang galalana ulambi pada medibar renalo totto ko diponin bona bulan na turu pangandola anak kana tamparara si pendola pasambayan labing sunakombo bulan tasa sai tumanan mangte tangana tondok yang tenlate pada sunna pangalilon inde nuli na padang lima ruang antara na datu muane pongboro tua tungkasa Turut mi boleh pangkarisan na tenong mak bulalu karang go mak songgo bisara di pabendang tanah nampasa ali sulet bang nakamuan ton na pon maluang jong limak na karisa marekenan tiong talutung talunora anak natang paraya kumwa tanah sundong pakinal lolawan na siya nene ibang tanah laupo pendaunan na paya tangkian suruh anak kena dadiam puang alprida pampang nurak pandaso lalu miringki lantang anak tondo kali selembang na inde tondo kali sarisangka lembang di tandiada rekiluna salu kalua so engko bulan na pada kalau makan lo matampu ilang te pali sunna pangalio laun tondo ti kali bona tedong laun pamanas sa perendenna kana iklalian dua tonna benda mo tanah pasak tonna di patinimbu mo di selembang na kana di pamanda tondo saririna limbong mi tedong melo tanda tasigi karabo maksonggo bisara sanda palisu maka di makto may tampang parayanna inde tandu kemaluanganna karabo palisu sirende di pumendolo diong tadolo atanen de tongkonan di palidan diong paladanna inde sungan pak kalandoan pakapanna di piulangi tamateran te kalua tamate tandung kalonaran di piulangi tedong melo tanda di perendenni inde karambo mak songgo bisara undola mak lalan ada anak nenek sangka to di potau bunga belan na yema ada anak nenek tontong di tu ulang na di lese lamba-lambana di kalungkong perendenna di pe malu tulalanna di pebembeng lambananna landa ti allo to demo lante kulla to maras limbo mi tedong melo tanda tasigi mi karambo mak songgo bisara lalang na mula di luar rara reke mula di gente bulan tasak kumana sundun tang beluakan indi adakna tanah nampas anau po pendaunanna inde tanah saririna li silembang na tanah kumula jangkaran di bawah sabaya langan puang di matua lagi endekan di pemangando langan kopaman talu sang buah banna bilanna inde tero mak bualu karang bawa songgo bisara lah ia membas panam-panam puang ia mau kaboro na totumang pararak tanah kombong lah di bawah lalada ilan lepong agulang pandan di mata Allah lah di bawah lalada ilan te badang tua balok ilan te tanah tumbo pulau paraya sanda marupa paladanna tongkonan batu piang panda rumah atau bawangan na di porang te kalua di potandong sea-sea inde sungan pangkalan doa nati doloi te mak bualu nati sem kembongi inde karamba mak songgo bisa lalang bola kululu sangka inde te mak bualu larek demo utende bulan tasak inde pali sunnah kana dalian nuran situru ada ilan telepongan tondok si pengelola bang sangka ilan temali puditarik inde te dong di perenden diulang dengan dia di sali sangka reke ditanda penanda besar lagu loluan te dong lagu tende penanda besar situru kada nenek besar atau di potau bunga kumua iko te dong puduk te dong mak bulu alu karambau mak songgo besar dipilai itu tanda-tandamu ditonno ti kalebomung di peulang kita materang te kanuamu di perendan kita mate tandong kalonaran ganna to palisunmo sundon to tanda-tandamu melo gara kamu sirupan tarisan ditonno ti kalebomu naiko di samboi ma inde ma na nenek inde peamuran to dolo manglenten panikuan ma na to dolo manglenten panikuan dibuka ilang lamai kampolo piri ammo inde ma nato di ponene indes sarungan nato dolo mangalentenan panikuan iko tedong puduk kupegaren te tialing do menene mangana sangka kumai komo tedong
bagi misanna padang di basi sangat tempe lolo padang di pangtilang batina pongke kumorok apa makambang bilang amulan lepong amulan manimpa peren dan bulan amulan pandan di matahari Allah na iko telok malute dan karam parayammo di tonoran tiga lebomu dia boy ma di saboy inde anan mana nato di ponedek di gente kotan daerah pasang mau ditonno tiga lebomu mau dipeulangi tamateran te kalua mau diperenden di tamate tandong kalonaran dia mau koma ia mulai diperenden bulan ni lantan deran te kalua lantang dan ni indah tandong sea anna tangkai liran anna tangla pesan isian tandong kalonaran la diam karam parayanna lan dadak na pote dibolong sangka na tandong sea iko tedong mak bulualu karam mak songgo bisara digende ko tedong pudu lana bopas sambayang Thomas toma raputallam iya to tanduku mo sikki maya melo bendan tanan natara summo iko mo tedong lana bopas sambayang toma raputallam anak na tamparara bin sunakombo bulan tasak dao sia nenek naipan puang taruh bulan na puang lurah sola puang bandasa kumai kolang tande tandung kalonaran iko lantang dan tandung sea anna tangkal liran lang tandung kalonaran pas sabayang na anak natang pararak di sunakombo bulan tasak kumua den naupa na susi bulun na telong malotong lambi iya bolong para di sunna lana lambi watu induk anak natang pararak lana dete bano karungan todolo manglentenan panikuan lagu mintu karung bulan na lola sukan daurena lana lambi komi matu induk lana dete komi bano karungan kamu karung bulan na senene ipan lola sukan daurena dawo rarak tedao bulan tasak sombo rupamu terong pudu mau dipiamu inde ma na nenek kumua pas sabayang atau mak raputallam lana lambi waktu induk lana dete bano karungan doa dari semua anak cucu bahwa berdirinya kerbau yang diselempangi oleh ma ini adalah doa bersama bahwa semoga anak cucu mendapatkan umur yang suntut dan panjang umur. Para yako tedong mak lualu karabo mak songko bisara. Iko tedong barian. Iko tedong mak lualu karabo mak songko bisara ku pegaren tetial lingkusan jomenene manganasangka. Como ella de todo y cotero mak bulalu karambau mak songko bisara tuan luang ina kulla pirampara i como de tedong sombo rupamu diong padang diala lili na padang diambem palongi jong parang di bambana wara na poera salasa de datulu na poeran bulan tasak kade to diambem palongi to disabu datu jong padang di bambana wara tuan luang ina apa yari ade na tampang parayamu di pasiono torupa mayam-mayammu sola perende bulamu lalle pongabulan ton nangkaran ni kada turu pesalu sangka ton nabainan le bisa bungan na pemil le bisa kumula di pasombo rupamu tama balalan nada ala ditendeng parayamu tama tandung kalonaran keden ni ton nembe bulan tasar tandung kalonaran keden ni ton neram bulan ni tandung sea-sea iko tedong balian pampang maluangan to tandugumu lau sarinne mintu magaroton nalang tandong kalonaran la usapu soyo komintu tanga maelona lang tandong sea-sea iko tedong mak bulualu kelana poera salasa taruh bulanna tedau puang to dikasiri mata bubunna tedau siana ipang langan deram bulan na tongkonan rekenda bulan na sungan pak kalandoang kumua anna tang tidur lenteng to arah putalang laun nembe bulan tasak kada turu dome tongkonan laun pananda bisaran atau dalam ngalentenan panikuan dome sungan pak kalandoang iko tedong balian di pasiulang rara mutama teram te kalua tandong kalonaran iko lompampang maluangan la situru duka maluangan ba tengana kana tamparara la situru duka masindung karangan pasiruan na taru kubulaanna kumuana lante bambana sangka ilang te mananga bulan rante kalua la mambela kada boko la toyang abisara makairi tanglalangan dia ulelian makairi tanglarik ke embe bebe kobeko na kada la biembe bulan tasak ke denni
mabe kona sangka kedenni maka irinna bisara indet pampang maluangan na balian lau sarrin ni lakolo lelian nuran lau sapuil soyok kilako padang rimambela anatang toropakundo sangka anatang lapes sadisian bisara ilang tema lipu ditarik sondong paraem mo tenong balian lana poira salasa toma raputalang langan tetongkonan nalau sapui mintu maka irinna siya makarotonna lantandong kalonaran sampak parayam mo tenong mak bulalu karombo mak songgo bisara. Saleko tedong melo tampara pakmu sirurupung garagamu tedong malain gadi karambo mak songgo bisara madarang bukto iya pian dari peulangge tamarante kaluak ditendeng bulan tas kepanam pamu tama tandung sea-sea ketau nembek rante kaluak ketau peulangge tandung sea-sea iko tedong saleko bagi misanna adek lepong bulan tagiran mana anak padang pandang matahari Allah iko mo adek tedong mak bulu aluk pada ditampa bintu entas pada dikombong bulan pada ditampa dau bulan pada ditampa ratu pelangi pada dikombong bintu entas pada dikombong nenek natoro tolino pada ditampa tedolona rumende tahu mata iko tedong saleko iko mo tedong ladi porindi idam nindu utama tandung sea-sea iko mo karambo mak songgo bisara ladi posapan manda tama tandung sea-sea iko mo tedong ladi posulo sondong tama rante kalua lana po biak kalambanan toma raputalang tama tandung kalonaran anna tanga tidur lenteng toma raputalang anna tanga tieso kabutuh toma kapunan nao lau nende ada alam tandong kalonaran lau sila fantasi sangka alam tandong sea-sea maka rimbang ko tedong saleko belanna iko mo tedong mak lalu karamba mak songgo bisara tia na rante kalua sulona tandong sea-sea torro paria moko tedong mak lalu ilang teda dana sangka iko tedok lotong boko senga to garagamu lain tampar pakmu madarang-darang dadimmu sulit dari kombong garagamu apa iya ringa ditampang parayamu menibelangi tamada anarante kalu akan dong kalunaran keden nilai guna dandam para yang ketunan nangi sangka ulambi layu guna penanda bisa belanna tedau rara tedau so dikasiri mata bubunna di sukara barra bain sona ulambe rante kalau tintingan di tandung sea-sea ia mau ammo diembe ulang tas kamu di peulangi tetama tandung kalonar tedong mak ulalu karambau mak songgo bisara lotong boko pak gantiananna pak silam pentirona patarru pak kita matanna lah susi taruh kebulan na lolos sukan daurena dau senene ipang kumua lana alam di sumpu manarang lana dete torro paisan untarro minang alambe unisan likun natas kebale mak lemba kalando kemak karandang kalua kenene umposisit raka sama pulan pepetuntun loloran ka anak lau tarro kasugiran lau nembe kakinaan anna lelu alangan anna tontong sain dek-dek iko tedong lotong boko kepadendan ni tongkonanna toma raputalang kebotunan nang esungan pak kalanduan atau lomang lentenan panikua la susi to tongkonanna kumua iya miang kila pamiringna lotong boko hubunganna tangalana endeki ya kada boko tangalana langan ya bisa rama kairi iko lotong boko latengko to batu pak ibinan lantandong kalonaran keden ni makaraton na sangka iko lang titini lotong boko umurokto la tanah padang keden ni mabe ko na bisara lotong boko garagamu senga binti pasiruammu menipulang kita materante kaluak tandong kalonaran na bendan tongkonan na tomak raputalang tunan nang esungan pak kalandan na turolo mga lentenan panikuan la lotong boko hubungan na
Dapo rongko tu dapo na. Orang-orang anto topo pesimbong anto tangan dia kukunang total tambuk. Tontong la marekenan karisak mabilangan tontong anda. Tomai ringgi marekenan dia tuntun tarunona. Sampai parayammu tedong lotong bokok mau dibiolongi tamatandong kalolaran. Iko lau nepin ni batu mapipak. Rokolak tanah padang keden ni tu salah tindo. Keden itu si denda pangimpi lanteran te kalua tandong kalonaran. Kalau malam itu pasal tiga malam bandel. Iya. Oh. Iko teterong sorry. Darang susimu. Mata lantan siliomu. Ia di dalam ampasiron na kete kipasiron na sangka kete kirang na lelua. Bisaran na torolo te malitenan panikok kinepe rante kalua tanduk kalunar. Dipelangi kota materan te kalua. Diperenden di kota materan tanduk kalunar. Beranda anggar lain beladang palelean reke sangkana independen da besar di patilimpo kota matetan pasar di perong kota matetan dona inde disulempang nakana dari nuran nangkaran toma araputalang melo to tampara pa musiru gara kamu sorry pak gantianmu iko mana sembayang toma araputalang na bolongando toma kapunan lao la na pumangando taruh bulan na lolosukan dauren na sena na ipan kumua la manarang usura lindo na ulang la malute roto bintoe la na lolos sangka kada buang la na tende bisa na toro malentenan panikuan kumua ke langan ni pasiron na manarang ke ende ki pasiron na katinaan la lambi randa na langi lau dete lele nuran lau lambi tangan na tondong pali sunna pangaleon la malute surat lindo la bulan la manarang roto bintoe yakin ada tempat tuh urusan di sini Ada kali itu. iya iko tejelungkung Melo total data posiru gara kamu menjual kita mati tanah pasar menjadi kita mati di Sleman akan naik. Dibilang di kota Mataram kalau ada kalau naran di Pasianda temai turun apa di Pasi Somabahan Inde Rangga Maria. Dan yang karena kota Kensuru kan di tangan itu serahkan anak datang pada dan kampung Laos secara iman. Semua kelangan ni penanda bicara kelangan jelai guna palsu yang kanan ini. Laben dan bomana gaul, laben dan lando sabarana penanda bicara ke dileki ini mambana lando kalonaran ke mangkai ini lain penanda bicara. Lapor kau juga di kalian anak datang pada kayak susi rupan tetelo bunga. Lapor kau memendar bunga gaul. Lampain di kelayu napengan gak bisa langkah pasir warna ada narene sangka tori kota uluna paraya hotel bunga mau dibilang kita katakan kalau nama sama saya di sunnah di Sleman akan naik Iko tegelok kodi pulang rara kota Mataram kedua. Di terendeng bulan di kota Mataram sia-sia. Jangan
kodi tulang belan na sisiwa garte mo basiwan na pangan donan na tampara di sunan kumpo bulan tasak daw taru bulan na buang lolos sukan daw rena te daw do dikasiri mata buhurna sende ipat pangan jalan iko te daw tori dikit te duduk pintar la susi to nene na daw rada laten to dolona te daw buat kumua la tonto mani potori tori kanua nene lan pemayu kalian sangka la tonto kumaris sigi pindan na la tonto mati poni-poni dene karo pindan na ilang pada mani bakwalu la tonto kumaris sing kana nene ilang te pada lima ruang inde tanol watana tongkonan batu dia iko terong tori digete ko dulu pindan la kumaris sigi pindan na toma araputala na nene ipotori kalua lan pemayu kalian sangka na kubakwa na lemba sampai parayamu iko terong tori Sambo. Malam mau rekam baik. Iko tenerong sambao. Ginde terong sambao. Terong dilangka pak tahun di tahunan dilantang na tundok dilangka mambilay lang kali sunna pangleon. Terong dilangka pak tahunan di tamatang na basa di sinembang na kanay. Iya materong mak lalu karambau mak songko bisara. Apa tangla tu pedayan na terong sambao tangla. Tige kenado sarina inde terong mak lalu. Belamna inde ada narante kalua tandong kalolar nani bendang tanah pasa. Iko terong sambao lani pak uang iko sandaran dana. La di pagulaki ko sanda dirina ke denne ke roma bulalu karamba masong ko bisara umpo rara na kedong tangla dibuang tangken suru ke denne karamba masong ko bisara tangla dipote tangan di besara ka ilang tetando kalonara la di pasundun utama matang di kalena inde tedong sambao kumua minto tangla labina toma raputalo nangga toma kabulao ke denne tangla detena inde tedong mak bulalu karamba masong ko bisara dari patutong tama batang di kalena terong sambao na sundut tangan biruakan rante kalua lagi dintingan ni anda upo pendaw na natang pesanisian ada na tandong sia-sia lagi sila pagtasi dak na tige genado sa imo terong sambao dak na tige gen bulu saratu mo karamba masong ko bisara pelan na minto mabego na sangka maka ini na penanda bisara dari patutong tama batang di kalemo anda sundut tangan biruakan ada rante kalua anau putang pesanisian saka natando sia-sia. Paraya ko tero mak ular negara bawa sumber besar. Mu di pasumber tamu tama terante kalau tando kalau arok. Lalapan tero orang dan di pulau tulah tume pangkaran bawa darah lingkup di aku. Usubungan nak putu kuna pesalu sangka pebule bisara angga taruh kumulaan na tunggulan to karenge pagantianan na belan na inde kada ku di sedan sarong bisara ditoge tanpa de baka situru ada lantai tangan na tunduk sumbung putu kuna rak to karenge pamumpuran kada-kadang nara atau pesalu sangka lantai tangan na tunduk. Ia makulon nembe kada di seran sarong kulambainan sangka mengkarung naturol malentenan panikuan bisara ditoke tanpa dibaka. Sundong kulaluan tero mak bulualu pupuk pendaunanna. Ku tende penanda bisara de karamba mak songgo bisara keden ni tamupo tang sundun pakapan atau rumah kaya di turma beko joran dan di budukku. Inde nak mangoleh tanda tinaran inde nak mentuara pelaku batang di kalemi kumua dak nasiton dama kai tidak nasi solon torro mabeko nala kukuai dekada di selan sarong bisara ditoke tambah de baka kumua makalima komito tas kelantetan nanam pasa na tedong le sulemba na kana elelan duran anggam mitoke di daberu na sangu kalu atau bu tulah mengko kena bulan na padang atau bu tu matalo matampu to bu tulah metetan na tonto deng kami manin to minda to apa sangami to apa pak gantian ammi la rampong lu to tombang ini tanah nampasa
La patagala kerekka tama tandanan bisaran na nenek lam teli sulembang na kanai lelian nuran. La rampo la pos sa kabalatana. Demani si salah tindo di obak bana lembang. Silandalan de pangimpi di ulpen tutun alipusanda kalua. Demani to si salah tindo lam tangan aton no kilan de palisunda pangaleo. La kusedan kanan sedan sarung la kobatang di kalemi kuba inde tanduku na tiro kobalian. Iya bola usembe komi lantangan atondok lam salaga komi te tanpa pangamaluhanna kedeng komi larang bola palu tutombong lapos sa kabalatana tama te tananang pasa abituan hilang te tananang pasa di Sulembang na tamuan dako kedako na diangkaran paningonto mangkambi na di panata tarorongan atau mga latedok. Deng komi mani itu apa sangammi itu apa pak kan janammi na tanduk tulangan na sembe kalung kung na tedo. Lam kariman ni batang di kaleta. Deng ki mani na tanduk tulangan na sembe kalung kung na tedo na disanga ki to sanggang na lese tedo. Abe taluna. Ilang tetanang pasa di Sulembang na tabuan di Pamanda atau sariringna. Dem mani tau torro kapa dem medem torro paruru kemali pokinalo paruru tal kotok mambananta. Ma benabana. Lantai tanah pasa di Sulembang na tamuan dem mani tau nal tangapanna undi ibu tangpang mandana toboko pak gantiananna. La di sana komi tompoka tanah pasa. La reke kemulan asalu kalua sawai kau bulan na padang la komata lo matampu la torro kami lantai tangan na tondok. Latang si kita komi pandakara lana dete komi pitu tangkana-kana lana lambi komi lilinang parra ma penapa na dako kedako masiang ke masiang na diangkaran kami nombat pak pakatana na diangkaran ditimbak surak manatun na puang amatua pe bali umpang tarai kanan na puang pe bali umpang lontok ki bisaran atau kumamparanata sangadin dalam abul salampang kita matetanan ng pasa lama tanong kaluluang ki itama di Sulembang na kanay di Pamanda tondos saririna. Iya popole kulamyong muli ito dibantu kulami kutanaba at tingala kumatang di kaleta lamyong muli ito turu lako tondo to batang na solanasan kumuha. Ke kada di sedang sarok bisara dito kay samba ni baka. Mirang na ka solanasan ke. Sila na konti kayo. Ya tu na mirang na kalangan to. Ya tu orang inde mirang na kay. Ya ni na lumadu mirang na kay. Oh, taluran ko anak pula na sa abun na daw na takot na ano rito may kayo. Yo pasusibang ko ito may kayo tasolanasang tiponi-poni sa adana tau kambat. Mailo sa adana tau budak. Kung malama abulo sa kalampaki ita matiada na tanan ng pasak lama tanong kaluluang kita pati sangka na tanan di Sulembang na kanay lelian urang. Lagu sampak paray marandan di puruk kula kupang otong parame madarak lingko di dalagu pemuan. Inde dia kuna inde mak gamar gandang inde mak tandilo bisara lante lo bak batangan ng pasak. De mani kusaladan dan de mani babi kona sangka na saburan dan dipudupun ada darak lengko di lilaku. Na kupadolo kupatanga kupaun di moina kumaku de pia-pia para dingku mangura pagaragang kumabola pasangan tampaku tamu kok pa di kaabanan kada tang sumpulol kona pa bisara nenek di palolong ira kada nenek di batimbon ira bisara to di botau bunga. Kuda ada di bobombongan lante parang di maruang kunenek di botau di lo bisara lante di na padang na ponggoro tua. Lamin cimana laku batang di kaleta masulanasan kumana kita pangkelopas si batu tanek lampas di duduk katonan nih anda inde ada anak tanah pasak di Sulembang nak naik terlapen kata lapis tadi siang laku buah malang ngapu di batu laku paiten teka malang atau pawan talu sama buahan nak buah buang burak milik do masak ke angga anak-anak tanpa rarak adao siana nempak bingsu na kombong pulang tasaka te dao pulang kumuan na masak ke madaring di manda batang di kalenda bintin tondot to batang na anna sitang bumailo kada nenek anna tontong si rupang bisara to lo malentenan padikuan tontong la si padiong palisun na palak nenek la si palas se pon na kalepak malam mo si sapulenteng lingkantan siran de palak bura milindo masak ke toron to maringe pesalusang ilan te pada di barua anai beran mak lawan ada napa angkaran parayan na penanda bisara si turu ada si panglolabang sukaran nalu burak milindo masak ke pesan sangka na sukaran nalu pebile bisaran na kada melau langit
anda diangkaran temai luntara makareng dari panak tak kalambanan tomai kami nomban tangla pendelakan tangla pesadisia burak milindo masak ketoran tomak parenta tak dung kalau anda teton tomak alam sama lelen ada pangaleon anda manda merapak tahu kamban manimpak perende bulan atau budak untuk roy teton tomak disangka lembang di tanda ada burak milindo masak ke angga tomak tondok pali sunnah inde padang tua balo inde padang di maruang nah tontong sama tiang karang langas sanginau nangkaran kada turuk to bisa bunganna nah di pasombo pasanan tengko lantai tanggung kalodaran unangkaran parayanna masola nasangin burak milindo masak ke pipi kimi tanda marendeng angka pesa lusangka pipin lebisara ila mebarang di batu walu anna tontong unangkaran kada nenek bisara to di potau bunga ilantai tandung sia-sia anna makarimah masola nasang salipapan angka mairi laku kuama tahu. Pobayu kondo kami tua, pokararang kami paraya, posongkok kami tuo kali mati. Pasak kita solat asam. Pada mato paraya sanda mombak laku kaleta solat asam. Marang mo. Tidak apa promosi banyak ya. Mungkin pemerintah kita tidak dulu untuk menunggu acara seleksi